Sitjandi fórseti hefur aldrei áður í sögu lýðveldisins tekið ákvörðun á borð við þá sem Ólafur tilkynnti í dag. Það alveg rétt, enda eru aðstæður nú allt öðruvísi. Hann vill virkja Bessastaði með því að fá starfsemi Sameinuðu þjóðanna til Íslands sem hann segir að skapi þjóðinni 600 miljardar króna tekjur. Það skila 600 miljardum þannig að það flyst til hinga til Íslands starfsemi eins og allsherjarþing Sameinuðu þjóðanna og öryggisráðið og stofnanir sem tengjast þessu, tengjast friðamálum, umhverfismálum. Ég vil segja Ísland á korti sem staðsetningu fyrir þessar stofnanir. Þessu fylgir 21.000 störf og fyrir þessa peninga náttúrulega hægt að bæta úr þessu sem við höfum verið að berjast við núna, eins og heilbrigðiskerfið og þessi lága laun, fátæktina, vandamál námsmanna komandi sem fótunum og svoleiðis. Það er hægt að beina auðvitað þessum auka fjármunum í þetta.